Ӕгас Уӕрӕсейыл фӕлгӕсынӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ раздӕхӕм. Нӕхимӕ дӕр цымыдисаг хабӕрттӕ разынд. Мӕнӕ, зӕгъӕм, сӕ иу. Чысыл раздӕр Дзӕуджыхъӕуы байгом сты персайнаг ӕвзаджы курсытӕ. Махмӕ цы бар дарынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзагиртасджытӕ уайтагъд бамбӕрстой, фӕлӕ йӕ иннӕтӕн дӕр ӕмбарын кӕнын. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг персайнагимӕ хӕстӕг ӕййафы. Дыууӕ дӕр сты ирайнаг ӕвзӕгты къордӕй. Ӕмӕ кӕд абон се хсӕн хъусгӕ-хъусын ӕмхуызонӕй уыйас ницыуал рацахсдзынӕ, уӕд незаманты уыдысты хӕрзхӕстӕг. Цӕмӕй нӕ историон тугхиондзинады ирддӕр ӕвдисӕн рӕстӕджы тарфы ма аныгъуыла, уый тыххӕй сарӕзтой ацы курсытӕ дӕр. Чи сӕ амоны ӕмӕ сӕм кӕй бон у ӕрбацӕуын, уый та сбӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бакӕсут уал ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ ма уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр иу лӕвар. Табуафси уӕдӕ. Персайнагау дзурын сахуыр кӕнын, Шахнамэ цы взагыл ныффыстой, уый базоныны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты абон байгом сты сӕрмагонд курсытӕ. Ацы хъуыддаг саразын къухы бафтыд 2007 азы Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон наукон конференци Иран, Цӕгат Кавказ, зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ Ираны Алламэ Табатабаийы номыл раззагдӕр университеттӕ ныр кӕрӕдзиимӕ суазӕг кӕндзысты магистратурӕйы студентты. Афтӕмӕй историон факультеты бындурыл нӕ республикӕйы паддзахадон университеты байгом кодтой востоковедение и афраканистика, зӕгъгӕ, хайад. Фыццаг рауагъдонты нӕмттӕ фехъусдзыстӕм 2021 азы. Согласно договору между двумя вузами, Университетты хсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ нӕ магистратурӕйы студенттӕ фыццаг дыууӕ семестры ахуыр кӕндзысты ам, паддзахадон университеты. Ӕртыккаг семестры та ахуыр кӕндзысты Тегераны. Уым ратдзысты фӕлварӕнтӕ. Уый фӕстӕ ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ, ныффысдзысты диссертаци, бахъахъхъӕндзысты сӕ ӕмӕ райсдзысты дипломтӕ, куыд Къостайы номыл университеты диплом, афтӕ Тегераны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй дӕр. Курсытӕ амондзысты дыууӕйӕ. Ӕгайты Руслан ӕмӕ Иранӕй Аламӕ Табатабаийы номыл университеты студенткӕ Фаезе Хусейни. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд магистрты программӕ «Иран в современном мире», зӕгъгӕ, фӕлгӕты. Ссыд мартъийы. Ахуыр кӕны уырыссаг филологийы факультеты магистратурӕйы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, уӕлдайдӕр та адӕм. Сты, дам, фӕлмӕн ӕмӕ уарзӕгуарзон. Я изучаю русский язык. Уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнын ирон университеты. Ис мын тынг хорз ахуыргӕнӕг. Уӕ республикӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ацы семестры ӕмгъуыдмӕ мӕ фӕнды уырыссагау хуыздӕр куыд сдзурон, ууыл бацархайын. Персайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын зӕрдиагӕй. Мӕ бон куыд уа, афтӕ сын ӕй амондзынӕн. За этот семестр Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ мӕйы. Чи сӕм саккаг кӕна, уыдоны адих кӕндзысты цалдӕр къордыл. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕндзысты хицӕнӕй. Ахӕм курсыты фӕстӕ сын ратдзысты ӕвдисӕндартӕ. Уымӕй уӕлдай ма Востоковедение и афронистика, зӕгъгӕ, хайады студенттӕ та тагъд рӕстӕджы абалц кӕндзысты Иранмӕ. Ахуыр дзы кӕндзысты иу семестр. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.